7 January, ei 7 January-t ami bekkune milinei ecche Pajendro Parat ami palon gorir. Chakma jador baledi hamot. Pujo! Chakma jador baledi hamot. Pujo! Chakma jador baledi hamot. Pujo! Bege mili pale ami. Changma din, Changma din. Bege mili pale ami. Changma din, Changma din. Bege mili pale ami. Changma din, Changma din. Jagai jagai pale ami. Changma din, Changma din. Goda pittimit pale ami. Changma din, Changma din. Deje deje pale ami. Changma din, Changma din. Bege mili pale ami. Changma din, Changma din. Arekbar. Changma jador baledi hamot. Pujo! Changma jador baledi hamot. Pujo! Bekkunore ju ju patturu turu. Ei Changma jador hoidene, mui di ekkan hoda bijor guribatte amar iyot ecche amar Sujoy Chakma, tare mui ecche Changma dinot, 7 January 2024, te poidane di ekkan hoda meli dori tulibatte mui siddigol guri hojoli gorongor. Bekkunore ju ju patturu turu, ei ecche Humurghat Sagala nanu, se somare mongso somajje, guro bei bon dangor jon, ei pittimir bek Changmagunore ecche amar ei dinno siji Changma dinot bekkunore mui patturu turu hojpana gojangor. Te ajar ageng pittimir je jidu ago bekkun huji ronge ago. Te ei dinno ami ecche Humurghat Sagala Pajendro Parat ei dinno paler. Te se loge sara pittimit jemon Burma age, Arunachal age, ei sidikke gurinei palatton. Mui appeal ragem, ei dinno ejette dinot aro dangor ok, amar suk santi, suk somriddhi firi ejok, ei ajagan agene mor hangodok hoda thum gurilung, bekkunore ju ju a patturu turu. Patturu turu, ecche amar ei iyot ajil age, amar Sagala Harbari, Sagalar hije, Manbola, hi nang homme? Binoy. Binoy Changma, te tare di ekkan hoda hobatte siddigol guri hojoli gorongor. Ecche ei iyot je ami bekkun tubo oye, ami do agedi purbe hi oye, hi ghotona no oye no, seni hobor no pei, jokhon hobor peinei, tokhon ami ei dinno ecche ei January 7 tarigottun ei dinno ami prai ecche pach polla. Pach polla ami iya ami pale ebong opening-ottun dhuri ami ikkunu apatoto pach bar or. Jate ei dinno ami se dugo sugo dinno ecche je ami jokhon ei Burmattun je sunne bele edokke guri Changma agon agon guri, te Changmauno palon dinno tarattun hoyonde amiyo agi Changma Burmat. Te jokhon tara agon hoyon, tara jokhon se uttun amiyo ei se dinno oi onusar gurinei ami se dinno ikkunu January 7 tarigot ikkun ami mane rubayito gocche paler ami. Ikku gorai mor hodagan thum, dhonnobad. Ju ju patturu turu. Ta iyot ajil age amar Manbola Habideng, Dangu Sukbilas Chakma, tare iyot di ekkan hoda tuli dhuribatte siddigol guri hojoli gorir. Ju ju patturu turu, ami ecche Humurghat Sagalar attoan adame. Idukke gurinei ecche ole ei bojorbo ole pach polla ami ei Changma din paler. Te idukke gurinei ami enade monjuk guri jate goda pittimit sagalai sagalai honai honai gonai gonai idukke gurinei Changma din pala oi. Se udije hina hoide mui ecche Humurghat Sagalattun ekkan batta dibe sang. Bekkunore ju ju patturu turu. Bekkunore ju ju patturu turu. Ecche amar Tripura rejjor Humor, ei Derga, Ede Dergang Suloanir Humorghat Sagalai ecche dara digule guri 5 bojor song guri jalloi, bojoror por bojor ei Changma din, ei dinno amar aro jak jomok guri palebatte ami siddigol guri hojoli gurir. Amar Tripura rejjodo nana dejo, nana jagat ibe palon gorodon. Amar ei Ede Dergang Suloani moddhe amar ei Humorghat Sagalat bej gurinei jak jomok gurinei guri ekkore ronge donge palon gora or. Ecche dinno 7 ar 8 didin, didinne amar je program schedule se motabek amar program solibo, belle sanskritik onusthan, siyot bekkunore ebatte ami siddigol guri hojoli gorir. Bekkunore ju ju patturu turu. Ami ecche amar jador babota urelong, ecche benne madan rong, iye, onusthan amar iyot ei sej guribong, aro belle 5tattun duri amar ei pogodangi hola, naj ganor hola ami degebong. Bekkunore ebatte siddigol guri hojoli thelo, bekkunore ju ju patturu turu. Te kuno ekkena iye ai chocolate, chocolate bak guri do. Chakma jat baji tho.